Ахьмадул Хьаджи шахиду къаддама рухьа фидана, насъалуллах. Сан цӀе Анжела ю, со Адамин хӀусамнана ю. С 3 лет дӀадоладелла дара хӀокхунна и лазар. Первая группа инвалидности йолуш вара коляски тӀехь. Квартира снимать еш дара тхойшиъ, цу чохь башха условиш яцара тхойшиъ. Коммунальнех дала хӀокху молха махана ахча ца тоьара тхойшинна, хӀокхуьнан дега пенси дӀадоладара тхойшинна цу тӀе. Обратиться динера оха шен квартиран аьлла, тхойшинна просьба дукха хье а ца йи. Вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонде, Рамзан Ахмадович, вай мехкан нана Аймани Хьаьжис, цара совгӀатана хӀара хӀусам елла суна, Дала сагӀа йойла, везан Дела. Иштта хазахетар ду аьлла а дацара тхо. ГӀенах хилча санна Ӏаш ду тхо, Дела реза хуьлийла шуна. Кху чохь чӀогӀа дика условиш ю, машаллахӀ. Мебель а ю, кухни ю, массо а хӀума условиш йолуш ю кху чохь тхойшинна ма-еззара. Рамзан Хьаьжина, Аймани Хьаьжина Дела реза хуьлийла, тхан гӀуллакхе хьажарна а тесна ца дити тхан гӀуллакх. Дала сагӀа йойла шуьшинна, Дела реза хуьлийла шуьшинна.